veut des histoires, on veut des histoires, on veut des histoires, on veut des histoires. Une histoire parmi d'autres, d'Alexis d'Andievel, racontée par Didier Guillaumet, Isabelle Ferron, Alexis d'Andievel. Acte 1. En la cité de Troyes. S'il faut aux belles histoires une stéréo d'amour, c'est assez loin de là que celle-ci suit son cours, à découvrir Paris, qui de simple berger devint prince de Troie, étrange destinée. Je me souviens, enfant, sur les flancs de l'Ida, à faire paître le troupeau dessous le firmament, où le temps s'écoulait sans une ombre de peine, où les saisons s'enchaînent sur les belles années. Et j'étais devenu, allez savoir pourquoi, un jeune homme qui plut aux belles de ces bois, quand 3 dames apparurent, une pomme à la main, à la beauté sans fin et aux belles parures. Et le jeu s'installa, au regard complice, il me fallait choisir la plus belle délice, de la brune, de la blonde ou de la rousse esquisse, à me faire la ronde et toutes les 3 conquises. Le tourbillon fut tel de promesses à venir que c'était impossible, mais laquelle choisir? Elle devenait pressante et je choisis la rousse, allongée sur la mousse aux formes nonchalantes. Quand je me réveillais, ce n'était qu'un rêve. Une voix me chantait que j'étais bien chanceux. Mes pas me conduiraient vers une femme de rêve et que j'épouserais pour le plaisir des yeux. Je partis à la ville. Il y avait un concours. Je n'étais point fébrile, j'y participais. J'y gagnais le calice et le roi plein d'émoi me reconnut comme fils. Je suis prince de Troie. Paris a une sœur un peu particulière, qui nous parle devenir ou est-ce des prières. Tout est sombre à ses yeux qui ruissellent de larmes, parlant drame et cauchemar en ces jours si joyeux. Quel drame pesant que ce don de voyance! J'aurais dû d'Apollon accepter délivrance, qu'il m'en fit présent, espérant en retour devenir mon amant. J'ai bien depuis hier ce nouveau frère, Paris, ramenant les enfers que les augures prédirent, en détail le supplice avant même sa naissance dans ma tête, en avance. C'est un bal incessant de chaos et de larmes, cette cité enflammée, un tel bain de sang que j'aimerais me taire et prier au levant que s'éloigne le drame. Mais personne ne m'écoute et me prête attention, car au-delà des doutes, on me prend pour une folle. C'est belle cabriole que mon esprit redoute, tous ces drames à foison. Si j'aime mon frère, je vois sur un écran le scénario sévère où, tel ambassadeur, il partira pour Sparte, et que vogue la galère, et qu'advienne la guerre. La torpeur me ruine, et je suis fatiguée de mon esprit si jeune qui devine l'avenir. J'aimerais par le rire pouvoir tout stopper ou juste être écoutée. Même Priam, mon père, dont j'ai toute l'affection, se détourne de moi, me dit dans une prison de certitudes étranges, sans fondement, sans raison, un démon ou un ange. L'histoire se dessine, je la connais déjà. Et j'imprime sur les rimes du silence parfois l'impossible distorsion qui ferait changer tout avec bien peu de foi.